April 72 Akhil Bharat Samabai Saptaho Udjapon rwgwi Somabai Mela eba Tangchuro Mela nokha salbrwini songsajagwi tongkha Agartala ni Purbasa Nokhlao. O pandano rwksawi kwbangma stall o rignai wani manwi tai nok nukhungo nangmani manwi khwnwi rokno karwi bahaino chamung tai hukumu panda rok bahaino khlaijagwi tongkha. Nokha salbrwi romwi wngmani thangnai 16 tarik November ni simi painai khwna 17 tarik salmari jora. Abono rwgwi khwnai naidi baniya khlainai rokni khugo borokni kok baniyano rwgwi kok Tripurano sai khwna rwmani kok. Stall tai tam tam manthok. Ang kok Tripura takhuk Somino belai khe hambai ma rwo. Tini chini o Somobai Somiti Mela o phaimani bagwi hambai ma rwo belai kheno. Chini oro hwnkhe chwng society ni wngwi Somobai Somiti Mela wngwi chwng oro ma kuthumkha, chwng ma achuklaikha. Mothai hinkhe Purbasa, Purbasa o chwngni o wngkha, mela. Chini o mela. Hinkhe chini stall hinkhe 22 number o tongo. Hinkhe chwng oro je mansak rignai, blouse, waistcoat, je mansak chini oro rignai rok tongo. Abo manthogo. Manthogo, chini oro manthogo. Hinkhe chwng Mothai bumung? Thangnai 14 tarikni simi chwng oro achukmani khwna 17 tarik porjonto tongnai. Khwna chini last, hinkhe chini oro tamo ano Mela, nongni stall ni bumung? Chini stall ni bumung hwnkhe Bokhori Women Cooperative, sorry, Tailoring Cooperative Society hwnjago. Hwnkhe obo chwng registration mankha thanai 2019 o, 4 September o chwng manmani. Hwnkhe chwng first time chwng oro stall mano, o khebono. Kebo hwnmano nong obo sorkarni stall, tamo hwnai nong obo sorkar da na besorkari? Chwng to hwnnai mo sorkari stall no ma hwnnai. Tai hwnba borok chwngno call khaimani bagwi, chwngno oro stall rwmani bagwi, chwng sorkarni no hwnwi uansugo. Hwnkhe khe norok je tabuk phalwi tongmani manwi khe nongni nijini no? Chwng je phalwi tongmani obo chini nijini collection no. Kono sorkarni ya. Tamo sanai lukurokno tai salsa tongkho mela? Sanai obono sanai. Lukurokno kok kwcharnai phaidi, chini o mela khwnano paithak, tini bai khwna, khwna chini oro jotono dole pale phaiwi chwngno sohojogita khainani. Tai chini oro je je manthogo manwi, aborokno chwng kisa discount rwi phano chwng rohornai, rohornani bagwi chwng chai tongnai. Aswkno lukurokno ang koi. Baini mung kisa? Ani bumung hwnkhe Onima Debbarma. O mothani? O mothani hwnkhe ang secretary hinwi chongjago. Nong mothani address hwnkhe boro? Chini mothani address hwnkhe Boloram Chaudhary Para, Lembusora, just Fishery College ni down ta kisa ongkhor khaino chini stall, chini office manjago. Aro bo kwrwng mannai na? Aro bo kwrwng mannai. Tai ST Corporation o chini tongo 17 number stall, aro bo thangwi chwngno kwrwngwi mannai. Hambai. Hambai. Hwnkhe Purbasa o mela choli tongo Somobai Doptor ni 4 din romwi, hwnkhe khwna khe paithak kha. Hwnkhe chwng khai Simna Atlamara Doldoli NEMS ni hoite phaio. Hwnkhe chini oro manthogo, bekor manthogo, kunda, longi, gamsa, hwnkhe carpet, saya, sari. Abo hai manthogo ta, nighty rok. Oh, norok tini bai sal bwswk wngkha? Tini bai saltam wngkha ta. Salbrwi ni mela? Salbrwi. Hwnkhe oro je tabuk manwi rok norok tubumani abo norok swnam mani da na bom hai bo jai tubui ma phala bo? Chini aro no manwi sok paio emne khai. Hwnkhe abono chwng tubui phal paio ta. Lemso? Lemso. Hwnkhe oro tabuk lukurokno nwng tamo hwnwi kok kwcharnai, khwna salsa jora mela tongkho hwnkhe? Lukurokno kwcharno muchungo oro phai berai phaidi, tam tam manwi, kwbangma manwi tongo, kwbangma stall bo tongo, aro manwi bo tongo, chini oro bo phai pai phaidi ta, hwnkhe phaikha hwnkhe kisa discount rok mannai ta. Hwnkhe stall rogo khe tai kun jaga rok khe tam tam manthok? Oro wani manwi tongo, mwkhwtwng tongo, wani manwi tongo, chajaknai manwi tongo, obo hai rok tongo ta. Hwnkhe program rok wngmo? Program bo wngo. Hwnkhe khatungmani bisingtwi phaiwi naiwi thangmano? Nai phaimano. Hwnkhe madam ni mung hwnkhe? Ani mung wngkha Sudipta Debbarma. Nwng o LAMPS ni? Ang o LAMPS o samung khlaio ta, cashier. Hambai. আপনারা এটা কোনখানে, আপনাদের এই দোকান এখন চলছে মেলা? এটা তো পূর্বাশাতে আমরারে কোঅপারেটিভ থেকে দিছে, মানে সোসাইটির আন্ডারে আমরা এই মেলাটা পাইছি। তো সমবায় সমিতি যে হাপানি আমরার সোসাইটির নাম হইছে রামধনু এএলএফ। আমরা সব জায়গাতেই মানে কোঅপারেটিভের থেকে ডাকা বা কোঅপারেটিভের থেকে আমরা অনেক হেল্প পাইতাছি, অনেক সাহায্য পাইতাছি। এখানে আমরা 4 দিনের মেলা দিছে কোঅপারেটিভের থেকে। আমার নাম নমিতা মল্লিক। আর আপনার এই যে মেলা কয়দিন ধরে চলছে? এই মেলা আপনার 14 তারিখ থেকে আরম্ভ হয়েছে, 4 দিনের মেলা। তাহলে তো কালকেই শেষ হতে যাচ্ছে। কালকে শেষ হচ্ছে। তো যারা পাবলিক, তাদের জন্যই তো আপনাদের দোকান খোলা। তাদের জন্য কি বলবেন? মানে তারাও আইতাছে, সবাই কিনতাছে। মানে মানে ভালোই সেল হইতাছে? হ, ভালোই সেল হইতাছে। মানে আপনার প্রথম দিন তো খুব ভালো সেল হইছে, কালকেও ভালো হইছে, আজকে রবিবার, আজকে তো একটু ভালো হইব সব দিনের থেকে। এই আশাই আছেন? এই আশাই আছে, আজকে রবিবার দিনটার লেগে আশা আছে আর কি। Thank you.